Mae Cynorthwyydd Ymchwil LibrarySearch yn adnodd sy'n seiliedig ar ddeallusrwydd artiffisial cynhyrchiol a all fod yn lle gwych i ddechrau eich ymchwil ar bwnc. Mae'n gyflym ac yn hawdd ei chwilio, ac mae'n rhoi ateb cryno o 5 ffynhonnell academaidd, ynghyd â dolenni mwyn i chi ddarllen y ffynhonnellau yn llawn. Mwyn sicrhau eich bod yn gallu cyrchu'r Cynorthwyydd Ymchwil, sicrhewch eich bod wedi mewn-gofnodi i LibrarySearch. Rydyn ni'n mynd i ddefnyddio'r cwestiwn ymchwil hwn i rhannu ambell awgrym i cael manteision llawn ar y Cynorthwyydd Ymchwil. A yw gweithgarwch corfforol rheolaidd yn lleihau'r risg o ddatblygu dementia ymhlith yr henoed. Yn hytrach na rhoi termau chwilio allweddau'r, rhowch eich cwestiwn gan defnyddio iaith naturiol, fel y byddech chi'n ei ofyn i berson. Gallwch chi hidlo eich chwiliad yn ôl math o ffynhonnell, dyddiad a mynediad testun llawn. Mae'r chwiliad yn rhoi 5 canlyniad perthnasol a geir yng nghasgliadau llyfrgell Prifysgol Caerdydd ac mae'n defnyddio crynodeb pob ffynhonnell i gynhyrchu trosolwg yn artiffisial. Cofiwch, mae hyn wedi cael ei gynhyrchu gan beiriant neu cyfrifiadur. Ddylech chi ddim defnyddio'r trosolwg hwn a honni mae eich gwaith eich hun ydy, ond gallwch chi ei defnyddio i helpu eich meddwl, neu ddechrau cael gwell dealltwriaeth o'ch pwnc. Mae'r Cynorthwyydd Ymchwil hefyd yn awgrymu cwestiynau cysylltiedig eraill i'w gofyn. Efallai y bydd hyn yn eich helpu i ystyried meysydd o'ch pwnc ymhellach a dod o hyd i ffynhonnellau academaidd cysylltiedig eraill. Mae'n bwysig darllen testun llawn unrhyw ffynhonnell rydych chi'n bwriadu ei defnyddio yn eich gwaith eich hun. I gyrchu'r testun llawn, lle o ar gael, defnyddiwch ddolenni'r ffynhonnellau. I fynd tu hwnt i'r 5 canlyniad cychwynnol, gallwch chi naill ai weld mwy o ganlyniadau yn LibrarySearch a ddarganfuwyd gan y Cynorthwyydd Ymchwil, neu gynllunio a gwneud eich chwiliad allweddau'r eich hun trwy glicio ar logo LibrarySearch. Peidiwch ag anghofio y byddwch chi hefyd efallai am fynd y tu hwnt i LibrarySearch a defnyddio cronfeydd data cyfnodolion eraill. I gael arweiniad pellach ar ddefnyddio cronfeydd data LibrarySearch a chyfnodolion, cymerwch ofal ar y 2 diwtorial hyn.